Feria secunda infra hebdomadam tertiam decimam per annum. Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eque es lexio Sancti Evangeli secundum Mateum. In illo tempore videns Iesus turbas multas circunse iusit ire trans fretum. Et accedens unus scriba ait illi, Magister, se quartequo cumque ieris. Et dicit Iesus, vulpes fobeas habent et volucres cresceli tabernacula. Filius autem hominis non habet ubicaput reclinet. Alius autem de discipulis eius ait illi, Domine, permite me primum ire et sepelire patrem meum. Iesus autem ait illi, se me, et dimite mortuos sepelire mortuos suus. Verbum Domini. En aquel tiempo, viendo Jesús que lo rodeaba mucha gente, dio orden de atravesar a la otra orilla. Se le acercó un letrado y le dijo, Maestro, te seguiré a donde vayas. Jesús le respondió, Las zorras tienen madrigueras y los pájaros nidos, pero el Hijo del Hombre no tiene dónde reclinar la cabeza. Otro que era discípulo le dijo, Señor, déjame ir primero a enterrar a mi padre. Jesús le replicó: Tú sígueme, deja que los muertos entierren a sus muertos. Palabra del Señor. Y donde Jesús polus ochnon periauton, ekelius en apelthein eistoperan, kai proselthon heis gramateus eipenauto, didáscale, eso soy, hopu ean aperge, kai legei Jesús. χαϊαλόπεκες φωλεούς έχουσιν, καί τα του ουρανού κατασκενώσεις, ο δε του ανθρώπου, έχει που τεν κεφαλέν κλίνε. Έτερος δε τον μάθετόν αυτού έιπεν αυτό, κύριε, επίτρεψον μου, πρώτον απελθέν καί θάψαι τον πατέρα μου. Ο δε Ιεσούς λέγε αυτό, ακολούθε μοι. μου, kai afes tus necrus thapsai tus heauton necrus hologos tu kyriu dominus boviscum. benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen opto vos viderecito